Bueno, pues vamos a hacer otra receta más. Esto es cocina de confinamiento. Vamos a ir con la receta. Va a ser muy sencilla y lo que vamos a hacer es un arroz cremoso de champiñón y de coliflor. Tengo aquí arroz, queso cremoso e idiazábal. Tengo coliflor ya cocida, que la he cocido antes, y tengo champiñón que le he salteado, ¿vale? Y ya tengo también el caldo que hemos hecho con la carcasa de pollo, que el otro día deshuesamos. Y por otro lado, lo que he hecho aquí es media cebolla, la he puesto a pochar. Acordaros lo que os digo siempre, intentar hacer la compra una vez a la semana en el comercio local. Lo tenemos más fácil, nuestro amigo carnicero, frutero, pescatero, panadero, lo que queráis, y bajar de casa y salir de casa una vez por semana, por favor. Cuanto menos salgamos de casa va a ser mucho mejor para todos. Bien, entonces ya hemos puesto que la cebolla la he puesto otra vez a calentar, que empieza a chisporrotear, y cuando empieza a chisporrotear lo que vamos a hacer es añadir el arroz. Y luego vamos a mojar con la miga o cerveza. Y bueno, y luego el caldo y luego acabaremos, Va a ser una receta súper sencilla, súper sabrosa. Venga, pues ya vemos que va chisporroteando la cebolla, entonces lo que vamos a hacer es añadir el arroz. Vamos a añadir el arroz, no voy a añadir muy todo, porque con esto nos va a salir más que bien. Esto ahora lo tenemos que trabajar bien, ¿vale? Lo trabajaremos bien. Darle unas vueltas. Lo he pochado con aceite de oliva. Este es de 0,4. Venga. Bien, ahora lo que vamos a hacer es el paso más importante de la receta. Para mí, por lo menos, en esta receta es el más importante. ¿Por qué? Porque vamos a abrir la cerveza. Vamos a abrir la cerveza, que como siempre, no sé por qué, pero vamos a mojar. Como va a ser mucha cerveza, toda la cerveza, mucho para arroz, echamos un poquito, y ahora lo que hacemos, venga, brindo porque todo vaya bien, que salgamos de este, nos demos muchos abrazos, muchos besos, muchas cervezas, muchos calimochos, muchas comidas y disfrutar de la vida con queremos. Salud. Venga, seguimos, al lío. Como veis, ya he echado la cerveza y ahora lo que tenemos que esperar a que esto consuma la cerveza, que vaya hirviendo, que vaya consumiendo, que vaya... Y luego lo que vamos a hacer es mojar con el caldo de pollo, cacito en cacito, de medio cazo en cazo. Vamos a ir poco a poco. Este risotto lo vamos a calcular que le vamos a tener 16 minutos, Bueno, como veis, esto ya va cogiendo, va chupando la cerveza, y ahora lo que vamos a hacer es, vamos a ir de poco en poco echando ese caldo. Muy importante, vamos a seguir removiendo, súper importante, hay que seguir removiendo el arroz, que no es como la paella o el arroz que lo dejamos que vaya consumiendo y salga, sino en este caso es todo lo contrario. En este caso es, vamos a darle muchas vueltas, vamos a darle meneíto, al meneíto, sin parar, ¿vale? Venga, seguimos. Venga, meneíto. Ya vemos que nos engorda bien ese arroz. Ahora lo que tenemos que ir, volvemos a echar un poquito más de caldo. Nunca pasados, poco a poco, ¿vale? Porque ahí vamos a ver cuánto caldo vamos a echar, ¿vale? Contra más rico sea el caldo, más rico va a ser el arroz, ¿vale? Si echamos agua, puede que nos quede un poco, que le falta algo. Bueno, pues acompañarlo con algo que le dé un poquito de fortiz, que no tengamos que hacer un caldo, no os preocupéis. Le echamos agua, echaremos sal, pues le echaremos más champiñón, o le echaremos un poquito más de queso idiazábal que le dé esa chicha, esa soya, ¿vale? Entonces nosotros, lo que os digo,
seguimos removiendo el arroz, que no se nos olvide, ¿vale? Si no utilizamos todo el champiñón y toda la coliflor, no hay ningún problema, porque si este champiñón lo utilizamos todo, lo guardamos para cenar y hacemos una tortilla y le echamos este picado de setas y perfecto. Que para mañana, que hacemos un poco de pasta, aunque la hagamos con chorizo, no pasa nada, pum pum, luego le echamos esas setas, perfecto. Lo mismo pasaría con la pasta, con la coliflor. Si hacemos pasta cocida y le echamos, yo que sé, pues hacemos una con un poco de bacon, un poco de ajo, lo dejamos un poco con huevo, le echamos la coliflor, está de muerte. Que no queremos, que vamos a comer, que no vamos a hacer una ensaladita. Tampoco quiero... Vamos a cuidarnos un poquito en casa también. Esta coliflor cocida en casa, se la echamos a la ensalada y está de muerte, lo aseguro. Aprovechamiento, cocina de aprovechamiento, que se llama, ¿vale? Os vais a dar cuenta si que aprovecháis todas las cositas como hacéis, lo vais a meter en el frigorífico, y si lo metéis en el frigorífico, al final se nota en el bolsillo, os lo puedo asegurar, lo hago todos los días del año. Joder, me está cogiendo esto un cuerpo. Bueno, seguimos dándole vueltas al arroz, no paramos, ¿eh? Es muy importante, vais a agradecer porque va a quedar una cremosidad del arroz que es el copón, de verdad, ¿eh? A mí, además, esto lo podemos hacer hasta de plato único porque es contundente, tiene esa soya, ¿eh? Pero ojo, mira, es que está engordando, está... Este arroz está ya casi en su punto. ¡Buah! ¡Qué bien! Que no pare, vamos. No pare, sigue. Bien. Como veis ya, pasamos y nos queda seco. Vale, entonces ahora lo que vamos a hacer es muy importante. Vamos a echar. Lo que vamos a hacer es muy importante ahora. Vamos a echar la coliflor cocida. ¿Vale? Por otro lado, vamos a echar el champi, que nos ha soltado ese caldo a la buchaca también, ¿eh? ¿Que queremos que no se nos vaya el champiñón? Pues más champiñón. ¿Que queremos? Lo que os he dicho, esto lo guardamos para darle otra utilidad a la cena o a la hora de comer mañana, pero que no lo podemos desaprovechar, ¿vale? Entonces, ahora lo que hacemos es, vamos a echar queso cremoso, bien, y esto, ahora lo que va a hacer es ligar esto y el copón. Qué rico, es que está... Obviamente, si no nos gusta el queso, nos olvidamos del queso. Podemos hacer esta misma receta, pero sin echar el queso. Nos quedará menos cremoso, le echaríamos aceite para que nos ligue bien, ¿vale? Es un plato contundente, de los de comer, y luego a la tarde, abdominales, gimnasia con uno, gimnasia con el otro, y todo lo que pillemos, ¿vale? Ya apagamos el fuego, esto lo ligamos bien, ¿vale? Y ahora hacemos el caldo, el pollo, que lo utilizaremos para otra cosa o incluso para comer. Y ahora lo que vamos a hacer es añadir queso Idiazábal rallado, ¿eh? Estas reliquias que tenemos en casa que a veces que no sabemos ni para qué las tenemos, pues mira, ha tenido que venir un bicho de fuera para que usemos otra vez el rallador, ¿eh? Bueno. Y esto ahora le damos unas vueltas y nos está quedando un arroz del copón de la baraja, de la de Heraclio Fournier, de las que están haciendo cumpleaños, los de Heraclio Fournier. Y ahora lo probamos. ¡A madre de Dios! Está espectacular. Está de muerte. Bueno, ahora que sí, que yo esto me lo zumo entero, pero mira qué espectáculo. ¿No ves? Joder. Pero es que estoy diciendo en serio, que está de muerte.